Ub, koj niam, cov qaub no mas ntxim qab tiag tiag yom. Kuv xua kiag tes. Qab qaub qab qaub yom. Cov qaub no mas tog li qaub no qab qaub qab qaub no yom. Kuv muaj yuav tawm. Tej zaum txiv mus noj ntsis hauj lwm xwb. Thaum ib hnub mas koj coj kuv mus saib kuv niam los? Ua li mas, yus koj los ntev no thiab tsam koj nco niam thiab txiv lawm ces cia tag kis neeg kis khoom zog wb mam li mus saib lawm. Noj zoo na. Koj puas noj? Kuv tsis noj. Qab qaub qab qaub. Nyob kuv mus ua hmo peb noj. Tsis mus ua hmo tsuag kawg txiv los peb thiaj tau noj. Tij, ua tuaj los? Pais tham koj. Zaum, zaum mas tham. Yuav poj niam. Yuav poj niam los hais kuv. Twb yog koj mus ua hauj lwm lawm thiaj tsis nco qab hais koj. Kav liam mas tsis ua cas. Noj qaub mas. Noj kav tsij noj. Hu plig tag lawm npaj ib ob hnub no mus ua tshoob es koj mus ua phij laj rau kuv na. Li ntawd thiab no los? Ua li ntawd mas ces kuv pais. Nyob plag mus mas. Pais. Ces mus koj tuaj. Li ntawd mas. Ntsim no ntsim, ntag mus tuaj. Ub, tsov tom ne, ua cas tseem muab rooj vag xov tas thiab ne. Tsov tom txaus ntxub na cas tham tau hluas nraug tshiab mas muaj plhus tshaj plaws li mas muab tej rooj vag no xov tib si na. Zoo nkauj zoo nkauj luaj li. Tuaj mus, tuaj mus. Koj lub npe hu cas? Kuv es hu Paj Huab no. Koj Paj Huab los? Es koj puas tau muaj hluas nraug na? Kuv tsis tau muaj. Koj tsis tau muaj li. Koj puas kam ua kuv tus hluas nkauj? Ok. Mus mas koj tsis tham kuv, kuv thiaj tham tau tus tshiab. Ub, yam tus mos nej nyob qhov twg? Kuv nyob tod xwb. Kuv mus lawm na. Mam sib ntsib dua. Mus mas koj tsis tham kuv los kav liam, kuv twb tham ib tug hluas nkauj, nws twb ntsib kuv, nws kam ua kuv tus hluas nkauj lawm. Hnub no mus ces kuv tsis tuaj zov koj li os, ntsej muag mus mas koj. Mus tsev. Mus mas koj lub rooj vag no kuv yuav tsis tuaj saib ntxiv lawm. Cas tshwm koj tau mob los. Nyab, kuv yuav tau zaub los lawm es koj nqa coj mus ua hmo rau peb noj. Aw, ua li ntawd mas. Me ntxhais, cas koj mus yuav zaub xwb yuav mus ntev luaj li na? Txiv, twb yog tshav kub kub es kuv maj mam mus xwb. Li ntawd los. Txog. Niag tub ntawd twb hais rau ntxhais tias kom txhob tham niag tub ntawd no cas pheej nrog nraim ne. Me ntxhais, neb twb los los? Me tub, koj txhob tuaj tham kuv tus ntxhais na. Kuv tus ntxhais no kuv twb hais rau koj tias kuv yuav cia yuav dab laug tus tub tim Meskas ne. Me ntxhais, koj tsis paub tias wb txom txom nyem los? Dab laug twb hu los tias kom tseg koj rau dab laug tus tub no na. Me tub, koj txhob tuaj tham kuv tus ntxhais na, vim rau qhov tias wb txom txom nyem na. Niam, txhob hais koj rau Fwm mas, dab laug tus tub es Wb twb tsis tau sib pom li, xyov wb puas sib nyiam os. Me ntxhais na, tsis hais qhov nyiam thiab tsis nyiam li na, dab laug ces yeej maj ua kiag xwb na. Vim rau qhov wb txom txom nyem na, koj paub tias niaj hnub no koj ev tej ko taw no hnyav ib hnyav na, kuv twb hlub koj tsis txawj tag na. Koj mus yuav fwm ces koj haj yam khwv na, ua liaj ua teb nruab hnub hmo ntuj xwb na. Yog koj yuav fwm ces fwm neb ces ua teb nruab hnub hmo ntuj xwb, koj yuav ua cas khwv tas niaj tas xyoo no me ntxhais. Me tub, mus ces txhob tuaj tham kuv tus ntxhais ib zaug ntxiv na. Mus txhob tuaj na me tub na. Niam, cas koj nyiam hais cuag koj rau fwm na? Me ntxhais, ua cas thiaj tsis hais na? Koj paub tias koj thiab kuv ces txom nyem txom nyem, luag zej luag zos twb saib tsis taus wb na. Tej ntxhais no ces hais tsis tau los. Twb cia siab tias yog yuav dab laug tus tub ces xyoo puav ces niam los coj ib txog saw kub, ntxhais coj ib txog saw kub no cas tsis paub kev cia siab li ntuj. Ua, nej nyob tsev los? Peb nyob tsev xwb. Cas tsis pom koj txiv lawv tag li lawv muab tsi na? Kuv txiv lawv es tseem mus ntes lawv na. Nag hmo nej mus ua teb los los? Kuv nyob xwb. Ua yus hu, cas koj tsis mus ua teb na? Kub kub es ua teb tsis nyob ces kuv dub tawv, koj twb tsis nyiam kuv mog. Koj tshav nyuam qhuav ib nyuag kub xwb koj tsis kam mus ua teb thiab. Koj hnub wb sib yuav tau wb haus cua los wb yuav noj dab tsi? Ces yog koj tsis khwv wb noj ces wb haj tsis haus cua xwb mog. Kav liam mas huab kuv mam ua khwv wb noj yam. Ua mus nej sab tes peb saib saib yom. Koj kawg. Ua me ntxhais, yog tham hluas nraug tsis mus tham pem tsev, tuaj tham rau dig tej no na. Txiv, zaum no thiaj li laj siab thiaj li lam cuag. Ua tham tub zoo na los tham pem tsev no na, txhob nyob rau dig ntawd. Ua tus ntawd koj txiv los? Yog kuv txiv kawg mas. Ua, koj txiv pom wb tuam tes yom? Tsis. Huab, xav nrog koj nyob kawg tab sis mas cas zoo nkaus muaj plab dim quav thiab ne. Tsis nrov Huab. Cas zoo li tsw tsw thiab. Tsw cas li Huab? Tus Khev, qhov tsw qe qauj no tsw cas tsis tau thiab, tsw nyoom dhau os. Niag Pam Coom Khev no ntsia nws tso pom kag. Ua cas twb xav tias ua paus cas paus siv tawm thiab. Paus ua paus ces koj, kuv twb ua koj mus no los koj tsis dim rau kuv tus hluas nkauj paub thiab na. Yam pab huab yam. Koj tuaj tsi no na? Thiab, kuv tuaj tham hluas nkauj, tus hluas nkauj no tsis yog koj tus yog. Kuv khaws yuam kev koj tus hluas nkauj koj ntaus ntej kuv xwb yog. Hnub no koj sim rov qab muab koj mos ntau koj paub kuv tham kuv hluas nkauj na, no tsis yog koj hluas nkauj na, koj muaj plhus yog. Koj tus Pam Coom Khev ntawm koj yog, koj tuaj mas koj muaj plhus kawg, koj muaj cai cem kuv kawg yog, koj paub tus no yog leej twg na? Kuv paub mas tus no Huab mas, es koj tseem muaj plhus thiab os. Tso koj kuv nrog nws sib ceg, koj tus neeg ko na, tseem muaj plhus ncaj. Nws yog kuv tus nus ha. Nws yog koj tus nus. Koj yog koj nws Pam Coom Khev koj tuaj ntawm luag tsev tseem muaj cai cem luag, kuv muab koj ci noj na. Thij, nyob qab, thov txim thij. Koj kav tsij khiav mus tsev na. Huab, koj los kav tsij mus tsev thiab mas, kuv tsis pub koj tham niag ntsej muag zab ntag no na. Thij, hais yau ntxiv mas. Hais yau hais yau cas na. Mus tsev, txhob tham tej niag Pam Coom Khev. Nco qab tias thij lub tsev twb nyob ntawd, nco qab ntsia. Fwm, ua cas koj nim zaum ntsoov kuv tso na? Yam, kuv tus hluas nkauj niam tais tsis pub kuv tham kuv tus hluas nkauj, tu siab dhau. Ua, es wb twb coj mus muab vaj txhov tag mus ntawd niam tais tsis pub koj tham thiab. Niam tais tsis pub tham li. Kav liam yog ua no, nim no thij tsis pub kuv tham kuv thij tus muam na, kuv pom thij tus muam kuv nyiam kawg, thij tsis pub kuv tham ces koj nrog kuv mus zij rau kuv. Zij rau koj? Mus zij rau kuv tas ces los ces nim no Koj ua hav koj mam qab ua hav kuj mus. Kuv twb nyuaj siab ne. Nyuaj siab ces mus pab kuv ntsib poj niam kom koj txhob nyuaj siab. Mus ntsib kiag hnub no ntag. Tam sim no ntag. Tsis qab, kuv nyuam qhuav ntsib hnub no los xwb na. Kaj ntug tag kis wb mam mus ntsib. Da dej tej hloov khaub ncaws tej ces tag kis hnub tshiab wb mam mus ntsib rau qhov kuv nyuam qhuav tham los kiag kuv tsis nco qab. Ua ntawd tag kis tuaj pab kuv. Thi mas phem tiag tiag, peb los ua phooj ywg kiag tab sis ces kuv thi tos tos no. Tsis paub yog li. Ces kuv pais. Nyuaj siab tau kuv ntsib poj niam. Me ntxhais, nyob tsev, txhob kov xov tooj, pab nyab ua hauj lwm na, wb mus nrhiav nyuj nyob hnub wb mam los. Ua li mas txiv, mus ces neb ua zoo saib thiab. Nyob no ces koj saib Huab, ib tsam ib pliag pom Coom Khem tuaj tham tham Huab ho muab Huab zij los. Ua li ntawd mas mus ua tsaug neb los. Huab, koj tsis txhob tham pom Coom Khem na. Ua li ntawd mas. Tsis tias nyiag kev ntxoov tham xwb. Huab, es koj tus tij laug txiv nkawd mus ces koj nyob no kuv mus pw ib pliag rau kuv. Txhob mus qhov twg os. Ua, Thim puas nyob a? Tsis nyob a. Tsis nyob los? Koj txwm thiab Thim lawv tsis nyob los? Tsis nyob ces coj mus ntag hmo no. Coj los, coj no ho. Coj kiag. Coj, kuv twb pw tom txaj tod. Koj tus nyab los? Tsis nyob ces coj los. Ces pais. Neb tsis zij kuv los? Kuv li ntawd thiab, twb sib sib nyiam tsis tas zij li mog, twb mus zoo mog. Kuj lam zij kom khw mog. Ua los. Koj txog ntawm tsev loj no ces tsis muaj neeg thiab, kuv lam qw os. Koj lam qw? Qw ces kuj qw yom. Qw los qw xwb. Lawv, lawv pab kuv, Vam Txwj Khem nws zij kuv lawm. Pab kuv. Lawv, lawv pab kuv. Ua no, coj los txog tsev thiab ces kuv pais tsev na yog. Ua li ntawd mas. Ntawd ces kuv pais tsev tso. Tsuag koj yuav kuv. Tsis nyob qab sav, kuv yuav tab sis cas koj tuav rawv kuv poj niam tes na, kuv yuav koj twb kom kuv tuav ne. Ua tsaug koj pab nrog kuv mus coj neb poj niam los ces ib chim pab tuaj tom tsev na. Ua li ntawd mas na, ces neb mam pais. Ua li.